Sí, dus e programa ku mi tin ku yama, e yama e Sprint Program, e ta pa tur hende di Caribe. Dus Dutch Caribbean vooral. Dus si abo ta bibando na Hulanda awor aki anto bo ta di Caribe anto bo ta trahando den un trabou ku ta un nine to five, mi ta yama bo un professional. Anto yora mi ke traha huntu ku bo si abo ke bo promoshon. Dus si bo ta sinti ku bo ta bisa traha duru kaba pero bo no ta hañando bo promoshon, eseinan ta e hendenan ku mi ke traha kuné pa asina den e seis simannan ei nos a bai focus riba bo visibilidat, nos a bai focus riba e parti di inteligensia kultural, nos a bai focus tambe un plan pa komo por yega na bo promoshon, komo por tin e kombersashonnan tambe ku bo manager ku tin bia manera hopi bia tin development programs den un organisashon tambe. Manchu mi a yega di hasi por ta seis di nan den un organisashon. Pero kada bes ora mi ta konta mi historia, konta di mi parti ku ami ta sinti mi komo hende muhé, un hende di Kòrsou, por ta bo sinti bo diferente, bo ta mira un knik, ma ze snappen het niet helemaal. That's culture. That's a cultural difference. Sí. Exactly. Anto esei mi ke pa tur hende sinti nan mes na kas den e grupo aki, dus 15 hende por ta parti di e, e sprint program, pa huntu nos por yuda hen, nos tur krese profesionalmente. Pasobra mi ke mira mas di nos den Caribe, no, no di Kòrsou so, pero tur hende den Caribe tambe, pa nos por krese profesionalmente, start playing the game and start getting ahead at work. Start playing the game, yo. No keda fight the game, start playing the game. Exactly. Start playing the game. Okay.